Palembang, Sutan Palembang jo Mak Rajab, ka tingga sanak bulai. Cuman kato bajawek ka basabik ko dari dahulu ka bakini, lai baniaik ndak bananak, balai baniaik ndak ka manjadikan nasi barego, tapi baklah sayang saketek dari dahulu, api ndak iduik lai. Nan takana rancak disambuik. Oi, nan Nan tungku sajo Iyolah, Bang Boi, kito tinggakan ka lagu Ayah Bangi, sakito tu baru bacaca, garam babubuaknyo. Kito liek pandangaran kito puta lingkup baru balian. Jaleh barikuik ko kandak dari Bang Wandi sarato Bang Anas, saduduak jo Pondok Biro, Bang Alek jo kawan-kawan. Lagunyo basamo Yana, Lah Manyuruak Tampak Juo Yo. Tolong Yana kate dulu jo lagu nangko sampai ka mano kamudiannyo, ndak dapek panghargaan malam kini ko. Padi manguniang masak di sawah, masih bamain di ateh bilah. Iduik nan paniang mati batambah susah, dek Yana agiah banyak ulah. Beda. Kecek Papa Rahmat kalau dulu ado dapek kopi deh. Rela lah dapek kopi asal di lua. Itu. Lah, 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 bisa kedengaran. Ah, iyo, iyo. Yang kampung masih main luar. Oh, si kabut-kabut tadi. Kalau dulu ado duduak dapek kopi, dah kecek Papa Rahmat. Dah mau cari aia, kena akal, minta kopi. Sasudah itu kami tunggu, jalan ke berikut. Bersama DJ Rama. Sudah ada enam berapa? Enam berapa? Takut ya, lah sekali kan, enam dulu lah, dah dua kali lah. Dua kali. Lah sekali kan. Kadang dijauhkan orang yang ditangkoknya juga deh. Iya. Dari Bang Aldi sarato Bang Anas sarumpaan kato bajawek nan basambuik di ujuang pantun Yana samantaro ko, nan nyato adonyo Bang Wandi tak ado pernah mamutuihkan cinto, antah kok Yana sasudah bagurau ko, dek lah ado bujang barado dek Yana, yo. Bang Wandi lah 100 kali yang nak pantun, lah taturuak Bang Wandi. Bang Wandi sakanang gaja di siko, nak ado nan nak pantun. Iko nan marusuah di Bang Boi ciek. Bang Wandi sajo tasuruak di badan Bang Boi, di balakang Bang Boi lah 100 kali Yana patuni. Lah nyato Bang Boi sadang aja duduak di muko, indak ado basabuik ka Yana deh. Indak tahu Bang Boi judul lagu, tapi lah manyuruak tampak. Indak tahu Bang Boi jo judul lagu ko, lah manyuruak tampak juo. Iko nan manyuruak baliak batang pisang dia. Kapalo ilang, iko nampak dia. Ama, ama, sebenarnya. Ai Bang Boi sajo nan indak mandanga, sajak cako denai nan manyapo partamo. Thank you, Bang Iki. Ai di siko ati, ai tabedo lah. Indak buliah dek Bang Boi nan naiak pulo. Mangkonyo ati agak tabedo lah. Indak buliah dek Bang Boi nan naiak pulo. Dari Bang Lek baitu lo manumpak di Jeja jo lagu teko, cubo pulo naiak urang Batu Balak, urang nan paliang santiang manyuruak di baliak lalang tu, yo. Kenyataan lain. Siap, dah, siap, dah. Panjang lagu, naiak Yana lagu. Cuma sekitar pesan dari kami. Jan ibo-ibo jo, Pak Wi. Bana, oh, jo Yana, tak nampak ada apa lagi di balakang. Ah, di tibo di Bang Wandi, manyuruak nampak juo, Yana. Duo pasan lagu dipapanjang, partamo dari Bang Wandi sarato Bang Anas sarombongan duduak jo ayam kampuang jadi papanjang, Epon dan Iro, ya. Lagu dipapanjang sampai ka mana ka bunyainyo. Kalau Bang Ciu nan ka dibaco, ya, nak, cuma sekedar mancaliak sajo malam kini ko je, ya. Lah nampak kasadonyo lah raso aman, tu ndak adonyo ka muko tu lai, ya. Sabab nan ganduangnyo ndak ado di siko doh, ya. Nan kaduo, Manyuruak tapi tatoncik juo. Nan kaduo ko dari kami di balakang Pak Datuak Rajo Imbang, dahulu sarombongan Dasar Palembang, Mak Raja dan Imotai, lagu dipapanjang katonyo lah Yana baliak. Kalau rombongan kami nan ka dibaco Yana lah tahu jo kami. Sadangkan baadok-adok bana duduak di muko Yana ndak ka juo nampak di Yana. Apo lai takalam di balakang urang waya. Bang Wandi lah nyato ilang di pungguang Bang Boi. Jason, nyato lo nampak di Yana, yo. Dari Damet satu Manduang jadi bapanjang kato bajawek jo basambuik ka bakeh Yana, jo pantun Yana sabanta ko. Dek urang lain nan banyak manyumbang di kampuang Yana, di kampuang kami ko Yana, nyo sipaiknyo julo-julo. Kalau di kampuang urang kami lo nan banyak manyumbang, baitu ayo. Sabab kami di siko takalam juo, yo. Hanyo siko ampok singo lai, guys. Kita dah paus lagi ka di ampok. Di tetangga sebelah, guys. Tambah dari Bang Cio, batua kecek Damet sabanta ko Yana, kalau di siko payah kami manyumbang, ya. Tasundak duduak kami bak kecek urang, ya. Samo jo Bang Wandi, Bang Wandi, Bang Wandi tu pulo dah, ya. Apo lai Putra Minang balakang tu, ya. Lah duo kali abih kopi, ndak jadi muko sakali tu, ya. Alah pandai pulo nan bujang cemburu. Bapak enek maimbang lai tibo. Oi, baru tibo langsuang disapu dahulu. Oi, papana onde kami ko juo. Duo pasan, partamo ko dari rombongan meja balakang dahulu dari Motes atau Marajak Martuak Lembang di Bastan Palembang. Baa indak ka cemburu pulo, itu wajar sajo, fitrah tu mah. Apaan anak di balakang, ndak nampak di Yana tu, yo. Nan kaduo ko dari Bang Wandi, jadi papanjang ka lagu niko. Kalau Bang Wandi di gurau ko, indak ado mancubo tasudah duduak. Kami ko tasudah duduak, iyo, tapi indak di urang niko doh, yo. Dek ulah Yana ko bana lah, yo. Asa madok Yana ka Bang Wandi, Bang Wandi grogi, yo, taruih. Nerkes. Indak lah duduak baa, yo, Bang Boy. Sampai salah, Boy. Jan pulang lah, Bapak I. Sakali-kali, oi, kamu ko kini, indak ka den kijo baanduang, oi, samalam ko. Nah, kan nampak tu, ah. Hah? Urang Payokumbuah, Uni. Dari Mak Rajab Singo Barantai, dahulu sarombongan Dais malalui Bujang Marando ka Tayana baliak manumpang kami di Jaja jalan ka Bang Wandi, wah. Nan singo lah manyuruak di balakang, Datuak Rajo Imbang nan nampak di Yana, yo, yo. Aneh yang dipukak-pukak sorang-sorang, Pak Deni. Tarik. Ah, kanan. Malih den takai. Malih den takai. Malih. Dipukak tu. Jan lupo dunsanak Bang Budi di Kabu, kalau untuak Payokumbuah, piliahlah Payakudus. Kalau untuak Padang, piliah Firman Datuak Pangeran Nan Putiah. Jan lupo dunsanak Bang Boi nulis Kabu, kalau untuak Payokumbuah, Luak Nan Bunsu, Luak 50 akan gojo, piliahlah Pak Yakubis. Untuak provinsi, piliah Pak Firman, Datuak Pangeran Nan Putiah, yo. Ado dari Bang Boi. Kok ujung-ujungnyo sampai baru adi, wah? Iya, samo Bunda Inel aja sedang merokok. Ada Bang Is lagi, ada nampak di dapur, dia tak otak lah je dia. Tibo di siko banyak nan manyuruak sajo. Kalau di lua cando pimpinan tak laku. Tibo di siko banyak nan manyuruak sajo. Jadi, ayah bareh, jan lupo dulu ayah bareh acara pendakian Nambuah ni. Jadi, apo dah? Dari Damet, sudah duduak jaduang jolong Bang Doi, lagu dipapanjang. Sasudah Yana situju ko tikam di urang Solok, Ina kan kojo. Sabab Yana pun dak pandai manyabuik namo Damet doh, yo. Ina boleh ka bisa. Penantian nan Damet. Tarik. Ai dek Damet, nan rancak tubuah, urang bagurau nan elok baso. Lai pandai ruponyo, Bos, lah salah sangko Damet. Tarilah Yana, Yana baliak, yo. Nyo nan manyuruak nan nampak Damet, nan jatuah nan nampak dah. Ai dek Damet, nan rancak tubuah, urang bagurau yo nan elok baso. Gunung Duduak jo Pak Yakobus, kato bajawek tu jo pasan Damet sabanta ko. Nyo sistim kini ko bantuak durian masak jatuah, tapi tasapik di dahan, bajuluak mako ka jatuah, yo. Indak ka den sapo-sapo lai sadonyo. Oi, panek manyapo biannyo sajo. Bisuak kok basobok di pasa guraunyo. Tunggulah sajo den katai kasadonyo. Kok basuo basio di pasa pulo. Tunggulah sajo Bang Is den katai pulo. Wah, Inang Solok namonyo, Inang Solok. Dawet ni tahu kan Inang Solok namonyo. Saba sajo Bang Cio, oi, malam kini. Kok urang marantau, iyo panai gulo baju siangko. Beda jo urang balaki Damet, lai ado juo maraja panyabanyo. Saketek dek denai nan baragi dahulu, anto di siko dahulu, anto sajo. Kena sabar jako tu. Dari cako matonyo karang batu alang sajo. Ako dulu ah, 10 ton manyumbang sajo, ambiak selah, wak royal. Balian talu gulung. Itulah bongi namo kat dia. Manyumbang ambiak selah. Nak baliak piti dah ya. Dari Mak Datuak Rajo Imbang malalui Jan Imontai dan Ulu Lansia Satombak Lajak jo Dastan Palembang, lagu dipapanjang katonyo lah Inel baliak pasan Mak Datuak kato bajawek kabake Inel, baa ndak ka tatuju mato kabake urang Batu Balang, iyo bana konai bana ati wak, taroroh bana sayang kabake inyo, yo. Taroroh bana sayang kabake inyo, paham Inel tantang itu, yo. Basaba, sayang bana baliau, yo sasudah kandak dari Bang Cio jo Dais. Indak. Sudah iko lagu dari Bang Cio sajo dulu. Ah, tu ka ma tu? Ah, kan? Kan baitu. Abih taipik kaki di kota. Iya. Abih taipik. Kaki selalu panjang-panjang, ah, tapi ya. Amin. Makasih laki urang banyak. Tantu sayangi, oi anaknyo dulu. Kaniyo, onde jo guru ambo. Tantu sayangi, onde muridnyo dulu. Kato bajawek ka basabuik dari Mak Datuak Rajo Imbang malalui Montai Samuang Lansia jo Gabriel, ya. Kalau untuak urang Batu Balang kan jankan ka induaknyo, jo anak-anaknyo, umua dek Imbang manyayangi rumah. Asa dalam atok itu juo, ya. Tambah dari Bang Boki, Santo Damet, Anduang Sari Duduak, kok ka basayang-sayang lah, mulai basayang-sayang, indak rancak Bang Boki indak sayang indak. Piti indak piti kito raut, ya. Naiak Apo? Kiri. Jadi, Bang Boy channel nak ka, Bang Boy channel nak ka keren, dia mati tu. Sakiro Inel katahui janji setianyo Bang Boy, kok sampai duduak ka subarang, bajadi Bang Boy jo Inel, nyampang kito mangucapkan akad nikah, wah, indak ka corai-corai kito saumua iduik lai, yo. Kalau mati, baduduan lai, yo. Mati aja corai, yo. Abang Boy terima menikahi anak Maragak yang bernama Inal dengan maharnya seperangkat alat sholat dibayar tunai. Panjang tunai, dek. Abang Boy terima nikahnyo dia, anak dari Mak Rajab yang bernama Nelse Hembang Rajab Sari dengan maharnya seperangkat alat sholat dibayar tunai. Tidak sah. Ya. Asa kate sungik barajab sah. Hah? DM Bujang Marado. Tidak sah, tidak sah. Ko jujur, ko nyelah, ko pasan dari mamak, kalau ka Bang Boy tu ka minantu mamak, mamak ndak suko, mamak ndak restu sampai kapan pun. Saurang iko badannyo nak marasai anak. Nak panjang umur deh. Pendek umur. Maafkan denai, onde Abang Boy. Ndak mukasuik manulak onde malam ko. Kok tak ado restu Maharaja kini Bang Boy, indak ado urang ka manikahi awak ko baduo. Oh, Buya Pasena ado yo, Boy? Buya Pasena apa yo? Bang Boy manunggunyo sajak zaman lahia, sampai kini nyo bilang, ibo si Bang Boy nyo, eh. Cubo bayangkan di Inel perjuangan Bang Boy untuk mandapekkan Inel. Bang Boy manyayangi Inel jo manunggu Inel samanjak Inel lahia lai sampai kini, yo. Indak yo ka ado jatah Bang Boy tu. Hah. Restui lah kami, Mak Rajab, yo. Tolong, Tek. Kamu ikut ni Bang Boy kato kini, Mak Rajab. Biar saja lah, Nel, pasan Mak Rajab daripado mubazir, yo. Sakali mandi pagi aja lah tu. Eh, itu ni ngalau tu. Dak ilang lah. Awak cari sajo, onde jalan tangah Bang Boy. Jadi apak tiri ambo sajo abang ko. Saba, denai ko lah basaba. Anak amak denai, oi marando juo. Adek amak denai mandapek paduka Bang Boy, rancaklah Bang Boy jadi apak tiri ambo. Hah? Ini kecek nak pacik Bang Boy itu enak lebih tu. Ako yo timbul apa je nak? Sama apa? Yo tak kurang senang hati. Bapak je nak. Apa? Dari Dek Imotai, Mak Rajab jo sarombongan Dasna Palembang, Mak Datuak Rajo Imbang jo dahulu, bakawan lagu dipapanjang, katonyo lah Inel baliak, cuma saketek pasan dari Mak Datuak Rajo Imbang ka bakeh Inel. Iyo ndak lomak talingo Mak Datuak Rajo Imbang mandanga Inel bapantun, Bang Boy ka manjadi apak tiri. Kan Inel bajanji jo Mak Datuak Rajo Imbang ka jadi apak tiri, ndak? Baa kok Bang Boy jo ka barasaki, yo. Pasan partamo. Nan kaduo, pasan kabake Bang Wandi sato Bang Anas, dicaliak-caliak di meja balakang Bang Wandi jo Bang Anas tu, yo. Bontuak-bontuak bangku-bangku lah, dia panjang lah kan, tu kasadonyo, caliak gurau je, iyo, tidak, yo. Up. Marbimbang. Nyo gaduah, Marbimbang. Lah nikah jo Bang Boy, 10 pagi tadi, yo. Mak Datuak Rajo Imbang jo Bang Boy, yo. Inal jan digaduah-gaduah, jam 10 pagi cako kami lah nikah mah, yo. Jan digaduah-gaduah. Tingga maetong bulan madu kami bisuak dah, yo. Jan comel, Bang Boy, kapak tiri Mak Datuak Rajo Imbang, Inal. Jadi mintuo di Bang Boy, yo. Ha. Kato bajawek, gayuang batamu ka Bang Boy. Kan lah samo didonga jo Bang Boy tadi. Indak sina aja amak i, amak sina lah. Bang Boy, iyo, buruk. Sina untuak Datuak Rajo Imbang. Ah, kato bajawek ka basabuik dari Mak Datuak Rajo Imbang malalui Dek Yus, Salman, Lansia jo ka Bang Boy. Kan lah tadanga di Bang Boy tadi tu, yo. Nan di Mak Datuak Rajo Imbang indak amak sina doh, sina untuak Mak Datuak Rajo Imbang di Bang Boy amaknyo, yo. Iyo, baa ajaknyo ko, yo. Mintuo pongkak awak lah jak ko dari Mak Datuak Rajo Imbang. Bang Indra, silakan marapek ka dalam, samo bakawan-kawan, samo masuak ka dalam, yo. Indra. Indra Mat. Indra Lesmana. Yang betul, Bang, tu bebas Siti selamat datang. Oh, Bang Indra iko. Dari Bang Cio pasan kabake Sewai. Oh, Sewai, lah di kampuang awak bagurau kini ko, manyumbanglah agak sakali baiak. Tibo libua bantuak pitih indak ka laku busuak di Sewai, yo. Takona juo lai disuliki di Sewai baru, yo. Berikut dari Bujang Marando, Mak Rajab Sarumangan, Bitulo Singgo Barantai, dahulu jo kawan-kawan lagu Papanjang. Cuma saketek pasan dari Mak Rajab, yo. Kalau untuak Mak Datuak Rajo Imbang, amaknyo. Amak ni, Mak. Sinan Mak Datuak Rajo Imbang. Amaknyo di Mak Rajab itu. Di Bang Boy. Ah, iyo, cak pada itu Bang Boy, yo. Berikut ko dari anak bunda, sato Bang Ato, Opet Salman, lagu di Papanjang jo Bang Indra. Salamaik bagurau samalam suntuak kabake amak dunsanak sadonyo. Dak dibak jam sisiakan, dak bego babate, dapek salam ko dari nan baru tibo. Anak bunda, sarato Bang Ato, Opet jo Bang Indra. Tarik. Pasan dari Bang Ato, sarato Opet ditulun nak bunda malalui Bang Indra, lagu di Papanjang, batambah rancak sabagai tadanga dari Bang Ato, cubo enak kato. Hah? Indra Lesmana. Pasan Bang Indra kabake adiak Bang Indra, Inel Kartojo, tolong tunjuakan dek adiak kabake Bang Indra malam ko, nan ma nan sumandu abang ko, Diak. Tiok basobok jo Bang Enda mak rumah, mak rumah, sadonyo mangaku mak rumah Bang Enda tu. Nan ma nan sumando sabananyo? Mana ketujuh aja lah. Bang Anto. La, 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 la. Agiah marketing, agiah marketing. Wah, ini sapo je lah, ya. Oh, oh, tunggu. Ah. Iko, tak limo dari iko. Painan sakolah ya, ayah, ayah bolo. Dari Monte Dai, Mak Rajab, sarto Rastan Palembang, Martok dari Bang Jedang dulu. Sebelum ka dialih mikro ka nan lain, Ena Sanabudai, manangan pantun Ena sabanta ko, masuak ndak masuak, awak tatap mangguak, awak katujuan dulu. Iya. Kok babayia, Pak? Eh, bayia kan? Nah, iya, nah, itu. Ndak jo sodang tokang tu, boleh. Turun ada, ada. Hah? Ayo, kepanjangannya ke lagi. Turun, turun, Bang. Kalau kikik Tinggi mana? Masuk di batu je nak. Dari Damet Andong jo Bang Boni, siro duduak meja di sampiang, di papanjang tu lah, kalau lagu niko cipas ketek pasan ka bakeh dai Monte, sambang lansia di Maratuk Raja Imbang. Kalau masalah ndak masuak, dia masuak je. Kalau baraso tapaso, ndak lomak dia dengar. Pindahlah mikro lai, yo. Pindahlah mikro lai. Tongkang aja lah, Dena. Iya, tongkang, Dena. Tagiah. Sabalum ka dialiah jo lagu sasudah iko, pasan Bang Ida, Bang Anto, Pet, sarato nak Bunda, sabuikan sajo lah ciek, jan banyak-banyak juo nah. Oke. Ah, lagu Bang Pandu. Dari Bang Boi, mancaliak goyang badan tukang saluang, malam kini ko pulang pokok Bang Boi dinyo. Lah mulai baraliah pangaratian. Lagi pulsa satu. Ah, bagi-bagikan urang itu. Dari Dek Limontai, Mak Rajab, Dastan Palembang, Bartek Palembang, jo dahulu lansia lagu dipapanjang, kato bilang kito sadang budai. Cuman kami pandang ka balakang, tukang orgen dik mancaliak indah, titiak idea ni, baa nasional tu. Hah? Kok indak iyo dapek gaji buah, makan atau ka buah pasan dari Bang Indah, Bang Wahyu. Ni urang baa lo dek ayah yo. Indonesia. Manimbang 10 baliak limo. Dulu urang tu. Nak balaki bagi Cik Min ni urang, ni urang nama. Ni urang banyak. Ayo, ayo, Kubis izin dulu. Kawan-kawan nan pagurau kasadonyo. Bang Yanto, Bang Pijai, dari Pak Yakubis, tuah saiang lagu niko, di untuak jako nan tibo. Di ado lo keperluannyo pagi harus capek lo untuak manamui, untuak ado urusan. Jadi, saiang lagu niko baliau mundur diri. Dulu baliau sarahkan dan baliau sarah satumbik, salamaik kapado kota tingga. Mudah-mudahan salamat dan sukses acara dari awal sampai akhir, ya. Amin. Pak Yakubis, terima kasih banyak. Hati-hati di jalan. Bola. Yalah, jo lagu tadi lah kito papanjang, kito tinggakan ka kandak Bang Anis atau Bang Anas, kito puta lingkup baliak-baliak. Kini kandak dari Bang Cio sarto Bang Is, lagu disarahkan kabake urang Solok, mano ka rancak, mano ka tinggi, mano ka lamak, ya. Rintang Papek Kusuik. Rintang di Papek Kusuik, Bang Cio. Jujuran yang ma. Bunda, caliak aja. Dan iya lagu dari Mantai. Mantai, ah, saya mah. Iya, sport nah. Kan dia buruk ayah dia. Anak datu. Ndak lah, dia ayah lagu. Dia Apa, Jai? Ayah jahit, ayah buruk, iya. Ya. Nak salam, Pak Dada. Nak gege lo gue ya, ya buruk. Memang buruk. Bang Arif menanginya, Pak. Dari Bang Anto melalui Bang Indah, sampai satu nak bunda lagu dipapanjang manumpang kami di Jaya je lagu nego. Sasudah iko biko tikam di Mama Diri, Yana kan kojo. Nah, oh, bere, tanya ka Pak Wi lah, ya. Nak cobok dah sakali je dah. Kok dietong buruak disabuik, pasangan laki di ateh buruak. Awalnyo jaringan, bener lo juo mawan dio. Abang, ya? Awak di siapa, ya? Jalan-jalan jo Bang Indra, lagu dipapanjang. Cuman kesempatan ka pakai Yana, jan banyak bana mangulek, jan kancang lah ka salero Yana. Caliak lah kami wak indak do pakai salero Yana deh. Minta kue, minta apa namanya? Oh. Ka makannyo nak tu. Japuik lagi nyo anak tiri ya. Bang Indra, japuik lah, Bang. Tak nak makan-makan lagi ya, nak. Ah, alek bola leh, alek bola leh. Bawa ajo lah. Dari Montai Dai, Mak Rajab sarato Mak Datuak Lajembang, dahulu jo Dostan Palembang, lagu dipapanjang, katonyo lah Inel baliak. Cuman nan biaso kanai, ombak gadang tu ndak ka mambaok anyuik doh. Cuman riak nan dalam tu nan ka mambuek karam. Ba, Bang? Kanan. Batigo. Iyo, cara baralek. Dari Bang Doi, tanang-tanang lauik Sibolga, kapa marapek ka muaro, batanang-tanang Inel nan tingga, naiak pio Bang Doi pulang pagi beko, ya. Nan Bang Doi pamit dulu. Bang Doi, terima kasih. Oke, lanjut. Jadah. Dari Bang Cio, Bang Is, Onel, ditolong Bang Yanto pulang pakai Inel sabanta ka baliak. Ayo, baliaklah ka Inel baliak, ah. Seriang riak di galombang, kandak Bang Cio samo jo kandak Bang Wandi jo Bang Anas, Inel jo katai baliak, baliakan kaset sabanta ko, yo. Cuman heran lo kami mancaliak pondok iro sabanta ko. Baa kok babisiak ka urang suara tukang saluang, baa ndak ka tukang oyak bisiak, yo. Oh. Dipapanjang lagu, nah, itulah nan badendang sabanta ko, cuma ketek pesan kepada enak, enak. Lai tampak singonyo, kurang je lah awak, awak, kurang je awak, awak maju lagi. Panjang jo bundana, bunyi bundana tu, Pak. Berikut dari Dai, sarato lansia dahulu Datuak Rajo Imbang, bacilo Dostan Palembang, lagu dipapanjang, Inel jo lah katai baliak. Cuman babisiak singo barantai ka pakai Dai, Montai sabanta ko, pasan ka pakai Ena. Alhamdulillah, kurang juo awak maagiah jatah balanjo. Ah, tu keceknyo, yo. Diagiahnyo dek urang rumah awak balanjo. Ado dah. Ha. Kan iyo di situ, ka sano tu tadi, yo. Ha. Ndak salah Bang Adi ngecek dah. Iyo. Untuak mangko lah dia panjang lah kan sadonyo, yo. Iyo, yo. Iyo, duo. Ado dulu dari situ, yo. Alah. Buka lah mulut dah makan situ. jo Bang Is, lagu dipapanjang, Inel jo lah kasih baliak, sanang bana talingo Bang Yanto mandanga, ulang pasti Inel suatu baliak. Raso mandanga kukuak dea. Raso mandanga sia? Kukuak dea. Bialah dea lah. Jikok dietong buruak disabuik. Nah, kan? Apa, apa? Jikok dietong buruak disabuik. Jikok dietong kayonyo urang, bapinggan ameh bacawannyo perak Bang Yanto. Bakasuak taba bakero galang, badindiang kaco tarang di gading. Tarang nyo gading nak isuak. Kok dirayu ka badan di, badan nan sadang dilaruik basa jo ombak gadang, den bakacimpuang anduang. Rasa yan bana mandi dek kanduang badan. Jikok takana Yanto, onde jo dea. Isi WA, isi WA. Cuman kecek pakai enak sabar. Walaupun sakit di belakang tu beri, kau nyerah aja. Dari rombongan kami, lansia sarato montai dan Palembang jo kawan-kawan, lagu papanjang Inel jo lah kateh baliak, cuma pasan ka pakai enak, sabar nah, sabar yo. Sabar, tetap tawakal yo. Sabab walaupun saditu baru untuak pacah talua, salirik di balakang manambah lai. Ah, salirik ah. Baitu pulo dari Bang Anas sarato Bang Madi, lagu dipapanjang Inel jo lah kateh baliak, ulang pantun Inel sabanta ka baliak yo. Salirik nan ka mananti di balakang tu. Ah, nan ka dicomen.